Ngaˬ tuˬ nawˬ shiˍ nyi heh chi teˇ pawˆ leh awˬ moˍ leh chaˇ chaˇ maˇ g'a tuˬ yaˇ leh. A menˍ. Awˬ bon jaˇ leh hk'e te, teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, leh nyi ma awˬ hk'aw lo yiˇ a tuˬ, leh nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawˇ a tuˬ teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ. Ha k'aˉ pehˇ jaˇ sheˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon haꞈ maˇ maˇ kawˆ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Nawˬ g'awˇ yuˬ ha shaˉ shiˍ k'ai shai k'ai leh gaˬ sheˍ awˬ bon a pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaˇ lo g'a chehˇ, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ lo g'a chehˇ le a. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ tiˍ chi teˇ maˇ hawˇ la leh teˇ geh nawˬ haꞈ a kuˬ g'a piˇ sheˍ, nawˬ haꞈ g'a chiˇ mvuh sheˍ. Leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ kawˆ g'a sheˍ A pa-oˬ, nawˬ bon haꞈ leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peˇ. Leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ maˇ hk'aw nawˬ ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ haꞈ awˬ g'aˇ pehˍ tuˬ, nawˬ liˇ yuˬ laˬ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ geh liˇ nawˬ chehˇ leh gaˬ ve sheˍ, nawˬ iˉ taˆ kehˇ chi awˬ hpu, yehˬ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ lo shiˍ k'ai shai k'ai gaˬ ve leh ngaˬ hui na paˍ na ma teˇ g'aˇ le le a le a, kaˇ sheˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ a ngaˬ hui ve nyi ma g'aˇ miˬ ha hpaw leh, ce yuˬ tawˇ yuˬ laˬ leh teˇ nyi peˇ teˇ nyi ngaˬ hui sha teˇ chi awˬ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ shiˍ nawˬ a tuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui kuˉ sheˍ awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te sheˍ awˬ ceuˬ a pa taw, awˬ kiˇ awˬ naˇ chehˇ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a mawˬ tuˬ le nawˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai shai k'ai gaˬ sheˍ leh, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ shiˍ mehˍ, ngawˬ k'ai yaˇ mehˍ, ngaˬ maˇ shuˍ te la ngawˬ leh, hk'aˬ nyi bawˇ cawˇ le nawˬ pu yaˇ-oˬ. Laˇ k'awꞈ ga htaˇ viˉ a lawˬ, awˬ hk'aw lo chi hk'e taw taw na nawˬ leh, awˬ hk'e gaˇ le le a hk'a pehˍ g'a ve le yawˇ bon bawˇ g'a lawˬ e, yawˇ le hk'a pehˍ g'a tuˬ yaˇ-oˬ, awˬ bon jaˇ yaˇ-oˬ. A meh ca leh a nyi ha leh pu hkawˇ taw geh na ve, hk'aˬ yaˇ nyi ha leh pu hkawˇ a sheh k'ai tuˬ g'awˬ, saˍ laˍ naˉ htaˇ shiˍ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo la laˬ ve TLCC coordinator leh shiˍ shaˍ hk'e le yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hk'aw g'awˬ yawˇ a nyi a ceh kawˆ k'oˆ maˍ ve, a moˍ ngaˬ guˇ ve jaˇ le maˇ cawˇ, guˇ maˇ lawˬ le maˇ cawˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ shiˍ a. Oˇ hk'e taw geh na k'ai ve meh, nyi ma g'aˇ miˬ hpaw leh g'awˬ g'aˇ shehˍ hk'aw lo chehˇ leh. Good morning everyone le. Taꞈ yawˇ yaꞈ chi awˬ hk'aw lo shawˍ chehˇ laˬ ce, saˍ laˍ lonˉ teˇ g'aˇ le le ha taˍ leh saˍ laˍ saˍ laˍ ma leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ, leh mvuhˇ miˬ hpawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ hpaˍ ha taˍ leh leh, laˇ laˬ ce hkehˉ chaw leh, hk'e te ve tcuh hawˉ hiˉ awˬ laˬ ce, teˇ g'aˇ le le ha maˇ k'oˆ leh, taꞈ yawˇ yaꞈ chi awˬ hk'aw lo laˇ k'awꞈ ca leh leh, awˬ yanˇ peꞈ a ceh pa taw leh leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a pehˉ vaˇ chiˇ mvuh leh leh, nawˬ hehˉ ve awˬ bon aꞈ liˇ aꞈ chiˇ mvuh ce yaˇ g'uˇ ce awˬ hk'aw lo taꞈ yawˇ yaꞈ ce awˬ lawn piˇ lehˬ tawˇ yaw ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ chi a viˉ saˍ laˍ ehˍ dawˇ yawˇ k'oˆ k'ai laˬ piˇ ce hk'a shuˍ, ngaˬ ve awˬ meh vawˬ naˉ htaˇ shiˍ naˉ hkiˬ li meh ce yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te ve ngaˬ yehˬ kaꞈ cawˬ ve ce yaˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ shehˍ g'aˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te ngaˬ yehˬ shehˍ ma liˇ aꞈ Laˇ huˍ shiˍ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve ngaˬ Aˍmeˍriˆkaˍ te chehˇ ce vawˬ, yaꞈ chi tcuh k'oˆ k'ai laˬ piˇ ce hk'a shuˍ shuˍ lehˬ, TLCC awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ naˍ awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, teˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ce yaˇ-oˬ lehˬ, bvuhꞈ tawˇ shehˍ hpaˇ te leh leh, hk'e te ve nyiˇ maˇ teˇ maˇ vawˬ, TLCC leh Htaiˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Htaiˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kanˉ ca daꞈ leh leh, te k'ai chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te chi teˇ pawˆ ngaˬ hehˉ laˇ ce vawˬ lehˬ, a viˉ saˍ laˍ lonˉ lehˬ viˆ lo aꞈ teˇ g'aˇ laˇ laˬ ce yaˇ-oˬ. A cehˇ tuˬ maˍ viˉ sheˍ leh, a viˉ saˍ laˍ lonˉ lehˬ viˆ a miˇ hkawꞈ liˇ teˇ pawˆ laˇ piˇ ce yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ-oˬ, a viˉ saˍ laˍ lonˉ Bon laˆ lehˬ, TLCC liˇ bon cawˇ yehˇ ve awˬ hoꞈ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi te tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ce pa taw leh heˍ leh, geh chaweh ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haˆ cuˇ leh heˍ leh, yaꞈ chi awˬ chawˇ saˍ laˍ g'awˬ k'ai laˬ ce Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ e ce 12 maˇ, ka naˉ nehˬ 1 maˇ te leh 2 maˇ haꞈ g'awˬ k'ai laˬ piˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ leh leh awˬ yanˇ ngeh ce pa taw leh leh, hk'e mehˉ ve ka naˉ nehˬ 8 maˇ hk'aˬ gaˇ g'awˬ viˇ gaˇ ce hk'e liˇ aꞈ, a moˍ teˇ htawˇ ngaˬ k'awꞈ yuˬ cuˬ leh leh k'awꞈ shehˍ k'ai tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, haˆ ce a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, a nyi a shaꞈ teꞈ ce awˬ hk'aw lo lehˬ, daꞈ ce awˬ ceuˬ haꞈ a nyi heˍ gaˇ ce yaˇ. Naˆ heˆ yaˇ teˇ hpaˍ tcuhˍ hiˉ awˬ laˬ ce teˇ hpaˍ liˇ aꞈ lehˬ, daꞈ jaˇ ce a poˆ, daꞈ jaˇ ce uˉ tcuhˍ, daꞈ jaˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi veˆ leh leh, awˬ hpu veˆ leh awˬ hpu cheˇ teˇ ceuˬ veˆ ve leh leh teˇ geh a leh maˇ yuˬ ce awˬ hk'aw lo laˇ laˬ ce yaˇ. Hk'e te tcuhˍ laˇ laˬ ce teˇ hpaˍ liˇ aꞈ veˆ jiˇ kaˇ jiˇ laˬ ce teˇ hpaˍ haꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ ngawˬ shaˍ jaˇ mehˉ hkawˇ teˇ hpaˍ lo aꞈ lehˬ, ngawˬ shaˍ jaˇ ha lehˬ ce awˬ nyi hpehꞈ ce pa taw leh leh, Hk'e te ve yaꞈ nyi ngaˬ liˇ a awˬ lawn lo maˆ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce awˬ, daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma ve a shaꞈ, hkawehˇ hkeh ve a shaꞈ hpehꞈ cawˇ cawˇ le k'oˆ ce haꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hkawehˇ hkeh ve a shaꞈ haꞈ hpehꞈ cawˇ cawˇ le k'oˆ ce haꞈ awˬ lawn lo maˆ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ce yaˇ. Awˬ lawn piˇ teˇ tawn vawˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ kaˉ ce haꞈ g'a haꞈ yuˬ ce. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma mehˍ leh Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve gaˇ ce yaˇ k'oˆ ce haꞈ awˬ lawn piˇ teˇ tawn awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Suhˍ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ e ce 12 maˇ ka naˉ nehˬ 1 maˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ ce le. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ kaˉ ce awˬ bon haꞈ pa taw leh ngaˬ nawˬ heh haˆ chi hkeh lawˬ hk'awꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ ce. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ G'uiˬsha ve haꞈ kaˉ haꞈ pehnˇ ce pa taw leh leh nawˬ heh haˆ ngaˬ chi hk'e te lawˬ hk'awꞈ gaˇ ce yaˇ k'oˆ ce haꞈ awˬ lawn piˇ ka naˉ nehˬ 1 maˇ awˬ hk'aw lo chi hkeh k'oˆ laˇ ce yaˇ g'a mawˬ ce yaˇ. K'oˆ gaˇ ce awˬ, a shaꞈ teꞈ ce awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ce G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ liˇ a G'uiˬsha ve awˬ ceˬ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ce yaˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ce haꞈ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ shaˍ hkiˆ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ a peˇ laˬ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ hkeh ve chaw liˇ a yaꞈ nyi vawˬ G'uiˬsha haꞈ kaˉ haꞈ pehnˇ ce awˬ bon haꞈ pa taw leh, a nyi a shaꞈ g'a teꞈ leh leh teˇ geh a G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ce awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve kanˉ haꞈ a nyi g'a te chehˇ cawˬ k'oˆ ce haꞈ a nyi haꞈ awˬ lawn piˇ teˇ tawn haꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ laˇ ce yaˇ g'a mawˬ ce yaˇ. Chi ve a k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ g'aˇ yeˬ ma teˇ maˇ haꞈ dawˇ nawˇ ce yaˇ. G'aˇ yeˬ ma ve vawˬ awˬ yaˇ nehˬ a awˬ hkeh ngaˇ hkeh cawˬ ce yaˇ-oˬ ce. Lehˬ awˬ yaˇ nehˬ awˬ hkeh ngaˇ hkeh cawˬ ce awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le shiˍ leh kanˉ caˇ ce yaˇ. Kanˉ caˇ leh leh teˇ nyi hkeh gaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˬ lo a ceh viˇ kiˇ lo kanˉ caˇ ce pa taw leh leh, mvuhˇ haw lo laˇ leh leh a miˍ liˇ toˆ la ce pa taw leh leh, maˇ shiˍ leh Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ g'aˇ k'oˆ hk'e te kuˇ ce leh naˍ Htaiˇ mvuhˇ miˬ lo awˬ kuˇ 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 cawˬ ma awˬ yeˬ ma leh, hk'e te ve tcuhˍ haw liˇ awˬ hkeh te kuˇ ce g'a mehˍ leh a viˉ saˍ lonˉ hk'aˇ yaˇ laˇ chi hk'e te kuˇ ce yaˇ leh, awˬ bon jaˇ leh, awˬ yeˬ ma liˇ a kuˇ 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 k'oˆ leh awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hkeh ngaˇ hkeh haꞈ kuˇ leh tawˇ laˇ kuˇ awˬ hawˉ lo hpoˆ leh leh hk'e te leh te ce yaˇ. Dawˇ mawˇ ce yaˇ-oˬ, awˬ yeˬ ve yawˇ dawˇ laˬ ce lehˬ hk'e mehˉ ve lehˬ yawˇ lehˬ ponˬ hpaw e liˇ g'a ce awˬ lawn g'oˇ ve tawˇ laˇ kuˇ heh ve ce pa taw leh ce liˇ ce geh tuˬ yaˇ ponˬ g'a tuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ leh g'aˇ awˬ yaˇ nehˬ haꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ liˇ ngawˬ hk'e te ve mawˇ mvuhˇ haw a miˍ toˆ laˇ cehˇ ceh liˇ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mehˉ nyi yaꞈ ce yaˇ-oˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ. Hk'e te ce pa taw leh yawˇ awˬ lehˬ miˇ geh te taˇ htaˇ yawˇ geh lo toˆ laˇ leh gaˇ laˇ gaˇ ve ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ miˇ a yehˬ yehˬ a leh a ceh ceh toˆ leh leh hk'e te leh hpanˍ kaꞈ ve ce yaˇ a miˍ oˬ ve. Teˇ htawˇ hkeh gaˇ ce teˇ yanˇ htaˇ awˬ yeˬ ma oˬ ve kawˇ ve ce yaˇ-oˬ. Awˬ yeˬ ma oˬ ve kawˇ ve leh leh, awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ yeˬ ve awˬ moˍ liˇ naˍ jaˇ ce pa taw leh tawˇ laˇ kuˇ liˇ awˬ shaˍ liˇ cawˬ chehˇ sheˍ ce pa taw leh chiˉ ce leh ve chiˉ ce yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ leh awˬ yaˇ nehˬ awˬ hkeh ngaˇ hkeh oˬ ve teˇ hkeh liˇ a maˇ suh leh leh g'a ponˬ ce yaˇ-oˬ. Oˇ ve a ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ a nyi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ce liˇ a g'aˇ yeˬ ma ce ve haꞈ shuˍ ce haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ mehˍ. A nyi liˇ a G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ pa taw leh a nyi teˇ geh a teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ nyi g'aˇ nyi mvuhˇ miˬ g'a chehˇ liˇ a yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ pa taw leh teˇ geh a G'uiˬsha ve kanˉ haꞈ g'a te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a nyi awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ ngawˬ cawˬ ce yawˇ mawˇ hk'aw lo teˇ geh a hiˉ leh leh yaꞈ nyi chi hk'e te leh leh maˇ piˇ ce pawehˇ haꞈ a nyi teˇ geh a g'a te chehˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. A menˍ laˇ? A menˍ. Hk'e te ce pa taw leh awˬ lawn piˇ teˇ maˇ bawˬ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh cawˇ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha a nyi a ce taw taw gaˇ ce, a nyi a htaiˍ hkawˇ ce awˬ bon a pehˍ ce, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e ce shehˍ leh ka naˉ nehˬ 16 ma awˬ hk'aw lo liˇ a hk'e k'oˆ laˇ ce yaˇ. Hk'e te bon kuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo liˇ a nyi kaˇ k'ai laˬ ce awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e ce 15 ma ka naˉ nehˬ 16 ma awˬ hk'aw lo liˇ a lehˬ, nawˬ heh ngaˬ haꞈ liˇ yuˬ ce maˇ heˆ ce, ngaˬ nawˬ heh haꞈ liˇ yuˬ ce yaˇ-oˬ. K'oˆ ce haꞈ a nyi a maˍ laˬ ce yaˇ-oˬ. Liˇ yuˬ laˬ ce awˬ hk'oˆ a nawˬ heh k'ai leh awˬ shiˍ nawˆ tuˬ awˬ pon ca te-oˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ e ce 1 ma ka naˉ nehˬ 12 ma awˬ hk'aw lo liˇ a ngaˬ haꞈ haꞈ yuˬ ce teˇ yanˇ htaˇ nawˬ heh haꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tcuh tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ce haꞈ a nyi haꞈ maˍ laˇ ce g'a mawˬ ce yaˇ mehˍ. Hk'e te ce pa taw leh haꞈ ce a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ca k'oˆ maˇ piˇ ce laˇ shawˍ G'uiˬsha pehˬ ce pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ce haꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ e ce 9 leh ka naˉ nehˬ 15 ma awˬ hk'aw lo liˇ a hk'e k'oˆ laˇ ce g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ce pa taw awˬ lawn piˇ teˇ maˇ bawˬ a nyi a shaꞈ teꞈ ce awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ liˇ k'oˆ loˬ, co ha hpawˇ liˇ k'oˆ loˬ, teˇ ceuˬ le le a G'uiˬsha ve haꞈ kaˉ haꞈ pehnˇ ce awˬ bon haꞈ pa taw leh a nyi chi hk'e g'a te chehˇ ce yaˇ-oˬ, chi hk'e cawˬ chehˇ ce yaˇ-oˬ, leh laˬ tuˬ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo kawˆ ca leh kawˆ te k'ai tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ce haꞈ awˬ lawn piˇ teˇ tawn haꞈ awˬ g'aˇ pehˬ gaˇ ce yaˇ mehˍ. Nyiˇ tawn teˇ tawn daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te cawˇ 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 le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh nyi ma awˬ suhˍ peˬ pa ce, haꞈ g'a haꞈ yuˬ ce chaw g'a hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Mehˍ le, a shaꞈ g'a cawˬ ce yaˇ k'oˆ ce, awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. G'uiˬsha geh nyi ma awˬ suhˍ peˬ pa ce haꞈ g'a haꞈ yuˬ ce a shaꞈ. Suhˍ ca leh leh ka naˉ nehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ laˇ cawˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, a meh a miˇ kiˇ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ce nyi ma, cawˇ jaˇ ce biˇ jaˇ ce a loˍ haꞈ nawˬ heh shiˍ leh feˍ daꞈ g'a ce nyi ma awˬ suhˍ a kawꞈ paˍ leh chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ ka naˉ nehˬ nyi ma awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ maˍ a laˇ ce g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e te ce pa taw leh leh daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ tuˬ ce pa taw leh leh awˬ lawn piˇ teˇ g'aˇ ngaˬ henˇ yuˬ gaˇ ce mawˬ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ. Piˇ laˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ liˇ ka naˉ eˍ ce kawˇ leh awˬ hk'aw lo, yawˇ bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ Sawˉluꞈ meh ce yaˇ. A nyi laiˬ g'aˇ liˇ shiˍ ceh ce yaˇ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo liˇ maˍ laˇ ce yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ leh leh yawˇ piˇ laˇ ce awˬ yanˇ a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo yawˇ Sawˉluꞈ meh ce awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ G'uiˬsha kanˉ te paˍ te ma teˇ hpaˍ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ce yaˇ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ce haꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ cawˬ ceh ce yaˇ. Yawˇ oˇ hk'e te tuˬ haꞈ te k'ai chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ hpfuhˇ daꞈ ce haꞈ a nyi g'a mawˬ ce yaˇ. Oˇ ve pa taw leh leh yawˇ lehˬ bon lawˬ leh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e viˉ ce haꞈ pa taw g'a haꞈ yuˬ leh leh, yawˇ baˆtiˆsaˬ hk'a yuˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yawˇ te k'ai leh leh, laiˬ g'aˇ laiˬ g'aˇ htaiˍ hkawˇ ce awˬ bon aꞈ g'a leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ feˍ ce Liꞈ hpu taw haꞈ a nyi laiˬ k'oˆ haꞈ a nyi g'a mawˬ ceh ce haꞈ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ce pa taw leh oˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ, Peˍtruˆ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo liˇ a, piˇ laˬ haˉ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ, nyi pawˆ shehˍ pawˆ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yawˇ chiˇ baˬ cawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e liˇ a, daꞈ kehˬ ce Awˬ ha hpu ve kanˇ paˍ haꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ kanˉ nawˬ tcuh yaˇ ve liˇ awˬ hk'aw lo ka naˉ eˍ ce nyi ma awˬ hk'aw lo kawˆ ngawˬ k'ai ce teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh leh piˇ laˬ haˉ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'oˆ hk'e ve a shaꞈ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ce awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ liˇ a, nyiˇ hkawˇ shehˍ hkawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh caˇ teˇ geh dawˇ teˇ geh henˇ leh teˇ geh a kanˉ te liˇ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ chiˇ baˬ laˬ haˉ cawˬ ce haꞈ a nyi g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e liˇ a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˇ viˉ laˬ ce hk'a shuˍ daꞈ ce kehˬ ce Awˬ ha hpu ve kanˇ paˍ haꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ hk'aˉ nawˬ htehˇ, G'uiˬsha tcuh ce kanˉ haꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ haꞈ maˍ tuˬ awˬ pon te g'oˇ leh leh, awˬ g'aˇ piˇ laˬ ce hk'a shuˍ, maˍ viˉ laˬ ce hk'a shuˍ daꞈ ce kehˬ ce Awˬ ha hpu g'a haꞈ yuˬ piˇ hk'aˉ nawˬ bon hkawˇ shiˍ hkawˇ haꞈ maˍ ce awˬ hk'aw lo te pawˆ leh maˍ liˇ a, chaw shehˍ hiˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ nyi ma dawˇ hpfuhˆ leh haꞈ yuˬ ce a nyi g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ce pa taw tcuh haw miˬ cehˇ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a maˇ k'oˆ, naˇ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a nyi liˇ a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ce awˬ pon pa taw leh a nyi yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ce leh maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ a nyi haꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma te tcuh leh, naˇ henˇ yaˇ awˬ bvuhꞈ kehˬ leh Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ leh henˇ tcuh ce leh maˇ heˆ sheˍ. A nyi haꞈ liˇ a Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a nyi yonˍ leh dawˇ hpfuhˆ leh lehˬ, a shaꞈ teꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ a nyi shiˍ leh a nyi ca leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ leh, a nyi liˇ a bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ, a nyi liˇ a Peˍtruˆ hk'a shuˍ, a nyi liˇ a daꞈ jaˇ piˍ jaˇ chiˇ jaˇ ce Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ awˬ suhˍ a nyi a kawˆ pehˍ leh, a nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ tuˬ yaˇ awˬ g'uˇ ce haꞈ awˬ g'aˇ kawˆ pehˍ gaˇ ce yaˇ-oˬ. A menˍ laˇ? A menˍ. Nyi k'oˆ leh co ka naˉ eˍ ce ngaˇ maˇ ka naˉ nehˬ 17 ma awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ cawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a shaꞈ awˬ suhˍ kawˆ g'a tuˬ yaˇ-oˬ. Chaw awˬ suhˍ kawˆ hpehꞈ pehˍ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ ce haꞈ a nyi haꞈ maˍ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ce pa taw leh yaꞈ shawˍ yaꞈ nyi a nyi awˬ hkiˉ peꞈ taˍ chehˇ ce yaˇ-oˬ leh, lehˬ maꞈ yuˬ leh heh leh a nyi teˇ geh a hiˉ piˇ ve a ce pa taw leh, lehˬ a nyi piˇ laˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi chi hk'e hpehꞈ jaw, chi hk'e te jaw, chi hk'e k'oˆ jaw, chi hk'e caˇ jaw, chi hk'e a shaꞈ teꞈ jaw ce pa taw leh, shu chi hk'e oˇ hk'e g'uˇ ce ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ yaꞈ nyi tcuh haw teh laˬ haˉ leh leh, Peˍtruˆ lo a, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ lo a, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ lo a, a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon haꞈ pa taw yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ leh, a nyi G'uiˬsha ve bon haꞈ pa taw a shaꞈ g'a te leh, G'uiˬsha ve bon haꞈ pa taw a nyi chi hk'e g'a te ce pa taw ca leh laˇ tuˬ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liˇ a, G'uiˬsha ve leh chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nyi ma awˬ suhˍ kawˆ peꞈ kawˆ paˍ leh haꞈ yuˬ leh daꞈ ce G'uiˬsha yehˇ g'a ce kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ ve a ve k'o leh, nyiˇ tawn teˇ tawn haꞈ awˬ g'aˇ kawˆ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Shehˉ tawn teˇ tawn daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e ve a shaꞈ cawˬ cawˇ cawˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh haꞈ pehnˇ ce, nyi ma nuˇ nehˇ ce, hk'a biˇ cawˬ ce a shaꞈ cawˬ ve a ve k'o leh, shehˉ tawn teˇ tawn awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ haꞈ pehnˇ ce, nyi ma nuˇ nehˇ ce, hk'a biˇ cawˬ ce a shaꞈ cawˬ ve a ve k'o leh, ka naˉ nehˬ shehˍ leh awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ laˇ cawˬ le. Ngaˇ pehˍ a ce awˬ bon haꞈ pa taw leh leh nawˬ hehˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ce chaw teˇ g'aˇ le le a, ngaˇ chi hk'e k'oˆ a gaˇ ce yaˇ-oˬ. A shu yawˇ to awˬ lawn dawˇ tiˍ dawˇ cawˇ ce heh leh a dawˇ tuˬ, G'uiˬsha heh leh lehˬ teˇ g'aˇ piˇ teˇ g'aˇ haꞈ yonˍ ce teˇ ceuˬ haꞈ pehˇ piˇ a ce hk'a shuˍ shuˍ a lehˬ, dawˇ kiˍ dawˇ cawˇ ce awˬ ceuˬ heh leh a, a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn dawˇ ngawˬ-oˬ k'oˆ ce ce ve haꞈ teˇ tawn haꞈ cuˇ leh heh leh, a nyi a viˉ a shaꞈ awˬ hk'aw lo g'a ce awˬ bon, teˇ g'aˇ ce awˬ bon, teˇ g'aˇ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ laꞈ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bawˬ, a nyi viˉ a shaꞈ awˬ hk'aw lo a nyi viˉ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ maˇ heˆ, a nyi viˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ heˆ, suhˍ haw ca leh k'oˆ laꞈ ce bawˬ, ka naˉ nehˬ a shehˍ leh awˬ lawn piˇ awˬ, ngaˇ pehˍ a ce awˬ bon haꞈ pa taw, nawˬ hehˉ a ngaˇ chi hk'e k'oˆ a gaˇ ce yaˇ-oˬ. K'oˆ gaˇ ce bawˬ, a nyi hk'a hpehꞈ hk'a te g'a laꞈ ce awˬ ceuˬ leh leh hpu a bawˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ pa taw leh k'oˆ ce haꞈ pa taw leh leh a nyi a shaꞈ teˇ kehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi haꞈ maˍ a laꞈ ce saˍ laˍ g'oˍ naˆ hkuˇ hpehꞈ ce haꞈ pa taw leh heh leh, a nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teˇ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ a, a nyi viˉ nyi ma, a nyi viˉ a shaꞈ awˬ hk'aw lo le a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngawˬ ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ce haꞈ hk'a shuˍ shuˍ a, a nyi viˉ a shaꞈ awˬ hk'aw lo biˇ a biˇ a ve cawˬ biˇ a ve k'oˆ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ hkiˬ kuˇ tsuhˇ ve ce lehˬ, nyi ma nuˇ nehˇ ce Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ce 13 leh awˬ hk'aw lo a nyi shiˍ chehˇ ce yaˇ, nyi mawˬ chehˇ ce yaˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ce 2 maˇ ka naˉ nehˬ 7 maˇ te leh 11 maˇ awˬ hk'aw lo le a, a nyi haꞈ maˍ laꞈ ce awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kawˇ cawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve kawˇ cawˇ haꞈ teh laˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ leh leh chaw yaˇ geh lo paw leh chaw yaˇ a nyi awˬ pon laꞈ kaˍ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a pehˍ vaˇ tawˇ ce haꞈ a nyi g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Oˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ce awˬ hk'aw lo ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, mehˉ cuˇ vaꞈ teˇ hpaˍ loꞈ a, hkiˬ lo laˇ lo ce teˇ hpaˍ loꞈ a, yaˇ nehˇ loꞈ a, lehˬ yaˇ miˇ loꞈ a, hawˬ hk'aˉ haꞈ loꞈ a, awˬ hk'awꞈ g'awˇ ceh ce chaw teˇ hpaˍ geh lo loꞈ a, taˍ leh heˍ leh lehˬ, yawˇ maˇ veh maˇ jaw k'ai ce awˬ hk'aw lo, maˇ hpanˍ k'ai ce awˬ hk'aw lo, nyi ma nuˇ nehˇ leh haꞈ pehnˇ ce awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ haꞈ tcuh viˇ laꞈ ce, G'uiˬsha yawˇ haꞈ piˇ laꞈ ce kaꞈ haꞈ, awˬ leh hk'a gaˇ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ce awˬ hk'aw lo te maˍ aˉ laꞈ ce haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ a nyi g'a henˇ yuˬ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ve a nyi le a 10 ha pa leh 10 ha pa hpaˆ henˇ laˬ piˇ ce yaˇ-oˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ oˇ ve a hk'a shuˍ shuˍ a nyi le a Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkiˬ haiˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngawˬ ce, dawˇ ce, te ce, k'oˆ ce, yaw ce, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ a nyi awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a, biˇ a tuˬ teˇ nyi le le a, a nyi dawˇ ngaw tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ ce hk'a shuˍ shuˍ a, a nyi le a Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ce teˇ g'aˇ le le a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ a, a nyi a shaꞈ teꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ keˬ dawˇ cawˇ ce awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi awˬ hk'aw lo yonˍ ce a pa taw leh a nyi a pehˍ ce awˬ bon ha pa taw leh, a nyi chi hk'e te g'a ce yaˇ g'uˇ ce haꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ leh, laˇ awˬ shiˍ hk'aw k'oˆ ce nyi ma taˇ miˬ viˇ g'uˇ ce lawˬ meh leh, nyi ma taˇ miˬ viˇ taˇ leˇ viˇ g'uˇ kaˇ ce leh, hk'e te ce pa taw awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ shehˉ tawn teˇ tawn awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ-oˬ. Daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ cawˇ ce awˬ leh mehˇ teˇ maˇ ka tiꞈ yeˬ ce awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˉ leh hk'a nehˬ a te ce a shaꞈ cawˬ ve a ve, ka tiꞈ yeˬ ce awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˉ leh leh hk'a nehˬ a te ce a shaꞈ cawˬ ve a ve, ca leh leh ka naˉ nehˬ a awˬ leh te leh hiˍ maˇ hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca leh k'awꞈ ngawˬ k'ai ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to teˇ to leh awˬ hk'aw lo le a awˬ hkiˬ laiˉ hkiˬ cawˬ ce yaˇ ce. Oˇ ve leh maˇ heˆ sheˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le a, G'uiˬsha a nyi haꞈ laꞈ shawˍ pehˍ laˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ teˇ maˇ bon maˍ paˍ te tuˬ awˬ pon, ga viˉ shehˍ hpaˇ te tuˬ awˬ pon, Hk'e te ve maˍ viˉ shehˍ hpaˇ te tuˬ awˬ pon, hk'e te ve ca leh leh tcuh ngawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ ha kaˍ leh leh lehˬ, shu ha ha kaˍ leh ga viˉ piˇ chi nyi ma cawˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le a, tcuh ngawˬ chi teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha kaˍ ce awˬ hk'aw lo te-oˬ. Hk'e leh cuˇ caˇ leh te-oˬ ce haꞈ, a nyi nyi hkawˇ haꞈ g'a mawˬ ce yaˇ. Teˇ hkawˇ bawˬ ha lehˬ ha kaˍ te-oˬ, nyi hkawˇ teˇ hkawˇ bawˬ cuˇ caˇ leh te-oˬ k'oˆ ce haꞈ, a nyi haꞈ maˍ a laˇ ce awˬ ka naˉ ne a hiˍ maˇ awˬ hk'aw lo, oˇ ve a hk'a shuˍ shuˍ a, a nyi le a ka tiˇ yiˇ ce awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˉ leh leh, a nyi hk'aˬ ne a te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ pehꞈ kaˇ ce yaˇ-oˬ. Haˆ ce a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ e ce 25 maˇ awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ yehˬ hk'aw lo tawˉ k'ai, maˇ tawˉ k'ai sheˍ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ haˆ g'awˬ ngaˇ htehˆ, teˇ g'aˇ haˆ g'awˬ nyiˇ htehˆ, teˇ g'aˇ haˆ g'awˬ teˇ htehˆ piˇ laˬ ce yaˇ-oˬ. Ngaˇ htehˆ leh nyiˇ htehˆ g'a ce ve bawˬ, nyi maˇ g'a laˬ ce hk'a shuˍ shuˍ a, cuˇ caˇ leh leh ka tiˇ yiˇ ce awˬ hk'aw lo hk'aˬ ne a lehˬ te leh leh awˬ myaꞈ g'a ce leh awˬ yawˬ g'a ce lehˬ teˇ pun kawˆ g'a ce yaˇ-oˬ. Daꞈ ce ka tiˇ yiˇ ce awˬ ceˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ ce haꞈ, awˬ shehˍ hpaˇ kuˇ viˇ ce a nyi g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ. Teˇ htehˆ g'a ce ve bawˬ duˇ fiˉ laˬ ce yaˇ-oˬ. Duˇ fiˉ laˬ leh awˬ shehˍ hpaˇ kawˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui nawˬ hpu tehꞈ laˬ ce teˇ htehˆ leh k'oˆ leh leh k'awꞈ mawˬ viˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te ce pa taw yaˇ nyi nawˬ ngaˬ teˇ hpaˍ nyiˇ htehˆ heˍ leh ngaˇ htehˆ g'a ce ve haꞈ shuˍ viˇ sheˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ pehꞈ kaˇ ce yaˇ mehˍ. A nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hiˉ laˬ ce hk'a shuˍ shuˍ a, yaˇ nyi leh maˇ yuˬ leh baˆ ve yuˬ leh leh naˉ lo kuˬ tehꞈ laˬ ce aꞈ kehˬ, a nyi ve awˬ to hiˉ laˬ ce hk'a shuˍ shuˍ a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ka tiˇ yiˇ ce cuˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma leh Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve a ve k'oˆ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ kaˇ ce yaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve G'uiˬsha nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ piˇ ce chiˇ ce laꞈ shawnˍ pehˬ laˬ ce maˇ shuˍ daꞈ. Lehˬ teˇ pehˇ pehˇ ve lehˬ bon hkawˇ shiˍ hkawˇ maˍ tuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi laꞈ shawnˍ pehˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ laꞈ shawnˍ pehˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Shu aꞈ ka viˇ tuˬ awˬ pon laꞈ shawnˍ pehˬ laˬ ce yaˇ-oˬ. Lehˬ hk'e te ce pa taw leh leh laꞈ shawnˍ oˇ ve haꞈ a nyi a shaꞈ teˇ geh awˬ hk'aw lo liˇ a yuˬ tawˉ leh leh a nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon a nyi te a ve k'oˆ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehꞈ kaˇ ce yaˇ-oˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ce yaˇ-oˬ ce, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ haꞈ hpu baˬ piˇ laˬ haˉ leh leh, teˇ g'aˇ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ teˇ yehˬ te tcuh ce yaˇ ce. Teˇ g'aˇ teˇ yehˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ te tcuh leh leh, yawˇ k'oˆ piˇ ce teˇ yanˇ htaˇ teˇ yehˬ piˇ teˇ yehˬ mawˬ ce yaˇ ce. Teˇ pehˇ bawˬ, a lo, paw le maˇ chehˇ ce pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ ce pa taw hpu ve hk'a peu-eˬ maˇ shawˍ te ce yaˇ ce. Teˇ pehˇ nehˬ leh te leh leh teˇ pehˇ bawˬ yawˇ yehˬ kaꞈ awˬ pon teh laˬ ce yaˇ ce. Mvuhˇ hk'e te leh yehˬ te ce le yaˇ hk'aˬ nehˬ maˇ daꞈ, hk'aˬ nehˬ ngawˬ maˇ shaˍ, hk'aˬ nehˬ dawˇ laˬ heh te leh maˇ k'ai. Awˬ lawn k'oˆ ve yawˇ yehˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh awˬ shehˍ hpaˇ ve yehˬ awˬ leh yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hkeh dawˇ ce pa taw leh hkeh taw leh te ce yaˇ ce. Laiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ hk'e te leh awˬ shehˍ hpaˇ ve k'oˆ leh leh, lehˬ kaꞈ cehˇ sheh yehˬ shawˉ haˆ, kaˇ le sheh, kaˇ le sheh ve yuˬ leh leh teˇ yehˬ teˇ yehˬ teˇ yehˬ hpawnˬ g'awˇ ce yaˇ ce. Awˬ shehˍ hpaˇ ve hpawnˬ g'awˇ piˇ ce teˇ yanˇ htaˇ hkawehˇ k'oˆ le, nawˬ heh teˇ g'aˇ le le a yehˬ te laˬ ce. Nawˬ heh te laˬ ce heh te leh, daꞈ leh nyi hk'aˇ suh ce awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le haꞈ nawˬ heh kaˇ le sheh ce a shu yawˇ ve pehˬ ce yaˇ mehˍ. Nawˬ heh a, nawˬ heh yehˬ shehˍ hpaˇ te leh te k'ai loˬ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ ve aꞈ ve ce yaˇ ce. Awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ hkawehˇ k'oˆ le, a loˬ, yaꞈ chi a teˇ nyi lo chi hkeh k'oˆ, chi hkeh te, chi hkeh k'oˆ a cawˇ chaw g'uˇ ma a lo hk'aˬ nehˉ te ve oˬ. Hk'a cawˇ ce shaw te ve oˬ, hk'e mehˉ ve hpu hk'a pehˍ ce shaw te ve oˬ, a lo pehˉ taˍ mehˉ hk'aˬ nehˉ, awˬ liˇ behˉ te leh hk'aˬ nehˉ te teh ve oˬ leh dawˇ ce yaˇ ce nyi ma awˬ hk'aw lo. Laiˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ ce yaˇ oˬ. Awˬ lawn k'oˆ ve, hkawehˇ yawˇ dawˇ laˬ ce ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ leh dawˇ ce yaˇ oˬ. Yawˇ maˇ g'a chehˇ g'a awˬ leh dawˇ ce yaˇ oˬ. Hk'e te ce pa taw yaˇ nyi a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ ciˇ kaˇ le sheh g'a laˬ ce, yehˬ te laˬ ce, oˇ ve hpaˇ e te leh oˇ ve teˇ hpaˍ e te leh nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ a lo a teˇ nyi lo a hk'aˬ nehˉ te cawˇ ce lawˬ k'oˆ ce a, maˇ g'a kuˉ tuˬ awˬ pon yaˇ nyi a nyi awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ ce awˬ hk'aw lo oˇ hk'e peˬ teˇ nyi haꞈ a nyi taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˉ leh ka tiˇ yiˇ ce awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh G'uiˬsha nyi a pehˬ ce awˬ bon laˇ shawˍ teˇ hpaˍ awˬ bon a dawˇ nawˇ ce awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ ce awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˍ kawˆ paˍ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kawˆ paˍ leh cuˇ caˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te a ve k'oˆ ce haꞈ awˬ g'aˇ pehˬ gaˇ ce yaˇ oˬ. A menˍ laˇ? A menˍ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ e ce 1 maˇ ka naˉ 21 maˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ suhˍ liˇ aꞈ awˬ yawˬ awˬ meh aꞈ g'a tuˬ yaˇ oˬ ce. Hk'a shuˍ shuˍ a nyi teˇ g'aˇ le le liˇ aꞈ awˬ meh aꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo leh maˇ heˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo liˇ a nyi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ a ce g'a haꞈ yuˬ leh g'a hkanˍ caˇ ce. Hk'a shuˍ a nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo liˇ a G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ laꞈ shawˍ ha teˇ geh a g'a tuˬ awˬ pon yuˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi a nyi teˇ geh a lehˬ daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ ve a ve g'oˇ ce ha awˬ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ce yaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh g'a henˇ k'ai laˬ ce awˬ hk'aw lo daꞈ ce G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hkeh ve a shaꞈ cawˇ cawˇ cawˬ le g'oˇ ce teˇ htaˇ teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ kaꞈ ce ha g'a haꞈ yuˬ ce a shaꞈ cawˬ ve a ve. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha geh nyi ma awˬ suhˍ kawˆ peˍ kawˆ pa leh haꞈ yuˬ g'a ce a shaꞈ cawˬ ve a ve. Shehˍ leh teˇ maˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh haꞈ pehnˇ ce nyi ma nuˇ nehˇ ce cawˬ ve a ve. Awˬ leh teˇ maˬ ka tiˇ yiˇ ce awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˉ leh hk'a nehˬ te ce Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma hpehꞈ ve a ve g'oˇ leh ngeh chaweh chaweh awˬ hk'aw lo teˇ geh a awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ hk'a pehˍ va k'awꞈ na viˇ shiˍ g'oˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw leh awˬ bon naꞈ a ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. A menˬ.